Hej! Príď zase zajtra. Ty kokot, to je obrovská! Piča priebaná! A sme doma. A počkaj, kde mám udicu? A aby som nebol za kokota, ja vypustím tú kurvu. Ty kokot! Piče! to čo je? Priebaná sviňa. Dívajte sa. Jebe, však ja som rybár jak kokot. Ty skurvenec! Choď do kokota skurveného smradlavého! Poď. Poď. A dívaj sa. Čo, idem myši chytať? Nožík a la kuchynská linka. Kurva jebaná glava. No kokot, komplex. Na čo ale rozprávaš, mi povedz? Si kokot? Tak to by to asi malo stačiť. Čo ti to jebe, ty autista, skurveň, ťa rozstrieľam normálne. Ťahaj to, ty kokot! Aha, spomal. Do piče! A dajte ruky do piče. Yes! Mne je na piču! Kokot, skurvený! Ticho, ty kokot! Teraz je to dobré? No, keď ti pôjde rybička? Mám žraloka! Aj, a máme to. No si mi nervy dorobil, ty kokot. Tu chcem! Ujni do piče! Ticho! Aj! To znie, ty kokot, aké by som do piče išiel. Píši do Moskvy, do piče, za 2 dní. Drž hubu, ale to je rybárske. Si kokot?! Ja som udýchaný, lebo proste som sa zarobil ako na tej rybe, chápeš? Ja som sa udýchal ako kokot. Momentálne je to v piču. Maťo, vieš, čo by si mohol spraviť? To si robíš piču ako... Ty skurvenec! Tak to ti ako jebe. Aha, podri sa! Do piče, to som úplne zabudol. Dáme 2 muchy 1 ranou. Priebaná piča, to čo je za rybu? Ale pomoc! Som tu, boys! Toto je tvoja udica? Tuto sa mi to ľúbi. To čo robí? Kurva, vieš, prečo to je? Na čo to vyprávaš, ty kokot? Poď do piče. Poďme! My sme v kokotoch. Myslíš? Ja odpadnem. Kurva! Haló! Drž! Amatérizmus, ty kokot. Tebe jebe! Idem na vecku. Nie, robí si piču. Ty kokot! Tak toto absolútne nebolo smiešne. Slabý článok. Bože, to je totálny kokot. Ty kokot, jak sa ho nalakal. Poď do piče.
Niekoho priebem. Čo to je za priebanú pesničku, ty kokot? A ty kurva vyjebaná! Ježiš, to je krásna ryba, kokotka. No tak toto nie, haha, tak toto nie, to vydrž. Kokot! To je úplný kokot, chlapci. Jebe. Poj. Odpáčiš rybičky? Pšt, ticho buď. Kurva, takú si kúpim. Dong! Bam! Yes! Your turn!